Allah. Saya terima nikahnya Suryanti binti Lanti dengan mas kawin sebuah cincin emas karena Allah. Sah. Saudara Sukardi, saya nikahkan dengan seorang perempuan bernama Suryanti binti Lanti, dengan mas kawin satu buah cincin emas tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Suryanti binti Lanti dengan mas kawin sebuah cincin emas tunai karena Allah. Ulang. Saudara Sukardi, saya nikahkan dengan seorang perempuan bernama Suryanti binti Lanti, dengan mas kawin satu buah cincin emas tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Suryanti binti Lanti dengan mas kawin sebuah cincin emas karena Allah. Sah. Mesti paro nyawaku, nabelleanga ro Mercedes. Tette paro jancinna, iya newa sibali. Engka La Suka madduta, natarimai dutana. Awe indo. Peddi. Mapeddi bawang mutu, Dores. Iccettaku natuli mugattung, mujancika menre Mekka. Namoje waka de to nengka mubawaka. Upenreno matu Mekka, talliwa ji upojimmu e. Tella bawanni La Suka, na? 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 Hei, hei, hei. Capa pa ya bicara tella e. Misseng moga ya La Sukardi. De isseng, Puang. Aga yaseng La Sukardi, Puang? Laki-laki Sukardi Lawang. Niga nakenna jauh, janci belle-belle adamu. Melo kalau madduta, marakko tajeng matajeng. Engka La Suka madduta, utarimai dutana, Suka sayang, I love you. Awi, doi. Peddi pa nyawaku. Mutaro, Des. Cobanna matakku, muala muna suladang. Nulle de' nawita ku tudang botting. Butano tu? Siwalitana. He, cillina tu pale. Ai, iyo di. Ajana pale. Jaka iya cilling. Cuma Suka sayangku di dunia ini, cuma Suka cintaku di dunia ini. Tanpa Sedes, dunia terasa sunyi. Tanpa Sedes, dunia terasa hampa. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Makkedaki pajaiwi na. Matosi je iya tau e namasiri ati ladde e. Tessa je namelo mitaki manyameng. Waseng missa Sedes. Makkeda, ku iyetu elongnge, mengngerangngi bene rioloku. De maneng sea urusi iya tu bene yolo bene monri, melo kasea makkelongnge. Musik. Asik, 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 nyamenna ro usedding. Asik, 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 rekko botting paruki. Melo ma usedding ko tuli mawenniwi. Sik asik, sik asik, nyamenna ro usedding. Sik asik, sik asik, rekko botting paruki. Melo na usedding mappua-pua dede. Tau acu, tau acu, tau acu ro La Suka. Tau acu, tau acu, tau acu ro La Suka. Iya tanengngi alena malai buana. Iya tanengngi alena malai buana. Aga muaseng anu? Tau acu. Aga muaseng? Tau acu. Popi gare cicengnge? Oh, tau acu. Awwe, mucubi-cubi to ka? Tajenna. Kenapa ki, sayang? Monro dara ka, Daeng. Manengka tau mattampu makkuaro? Maloppo tu wettannu ko tau mattampu, na matammu mitu sibatimmu mattampu. Simula jaji ero anu, macinna motu. Ala manenni, massa manenni Suka. Alani ria mataloppomu. Mata pennyumu, mata tokkemu, ala manenni. Timu sanru kajumu, ala manenni ria. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Makkedaki pajaiwi na. Matosi je iya tau na masiri ati ladde e. Tessa je na melo mitaki manyameng. Uwaseng missa sedes. Makkeda, ko iye tu elongnge, ngerrangi bene rioloku. De maneng sea urusi iya tu bene yolo, bene monri, melo kasea makkelongnge. Musik. Sikasik, sikasik, nyamenna ro usedding. Sikasik, sikasik, rekko botting paruki. Melo ma usedding ko tuli mawenniwi. Sik asik, sik asik, nyamenna ro usedding. Sik asik, sik asik, rekko botting paruki. Melo na usedding mappua-pua dede. Tau acu, tau acu, tau acu ro La Suka. Tau acu, tau acu, tau acu ro La Suka. Iya tanengngi alena malai buana. Iya tanengngi alena malai buana. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, abghadul halali indallahi talaq. Sadaqallahul azim. Wa ballaga rasul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Saya bersaksi. Saya bersaksi. Bahwa. Bahwa. Tiada Tuhan. Tiada Tuhan. Selain Allah. Selain Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan saya bersaksi. Dan saya bersaksi. Bahwa. Bahwa. Muhammad itu. Muhammad itu. Utusan Allah. Utusan Allah. Bismillahi. Bismillahi. Walhamdulillah. Walhamdulillah. Wassalatu. Wassalatu. Wassalamu. Wassalamu. Ala Rasulillah. Ala Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Beko-beko je sadi sana. Tillomu ko majjumambo. Hah? Ya, ko jumambo. Saya nikahkan dengan seorang perempuan yang bernama Suryanti binti Lanti karena mereka telah membuat cincin emas tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Suryanti binti Lanti dengan mas kawin sebuah emas karena Allah. Satu buah cincin emas. Satu buah cincin emas karena Allah. Ulang. Saudara Sukardi, saya nikahkan dengan seorang perempuan yang bernama Suryanti binti Lanti, dengan mas kawin satu buah cincin emas tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Suryanti binti Lanti dengan mas kawin sebuah emas, cincin emas tunai karena Allah. Nama Suryanti binti Lanti dengan mas kawin satu buah cincin emas tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Suryanti binti Lanti dengan mas kawin sebuah cincin emas karena Allah. Sah.